target kabhungaan ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya tidak terlalu tinggi, maka musibah sè bhâkal èkaollè kaulâ ajunan ka'dinto jhughân ta' kèra tèngghi kèya. Artinya apa? Kaulâ ajunan ka'dinto kor tennang odi' bâdâ è alam dhunnya, maka maso'a sèttong dhâbu, "Man radiya bima a'tahullahu istaraha fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè narèma ka paparèngnga Allah, maka orèng jârèya istaraha fid dunya wal akhirah, orèng jârèya bhâkal istirahat. È dhunnya istirahat, neng akhèrat istirahat. Dhâddhi nang-tennang, odi' ro jhâ' wat-ghâwat. Mon ghâwat ghâllu, ta' èkendhâ'i bân orèng. Kan kadhâng bâdâ polana marè hajji, pas polana yolok ta' yolok pa' hajji ro pas ta'. Bâdâ ènggi. Kalakowan sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa ka'dinto, èangka' dârâjhâddhâ molja è dhunnya, molja neng akhèrat. Tèngghi kennengnganna ghu'-lagghu' neng è sowarghâ. Bâdâ. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu dhimèn èkoca' pimpinna orèng sufi. Asmana Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto ponakan dâri Imam As-Sirri As-Saqati, morèd dâri Imam Abu Thawr. Beliau ka'dinto bukan hanya sufi, tapè beliau ka'dinto faqih, karena di umur 20 tahun beliau ka'dinto ampon menjadi mufti dâri madhab Syafi'i. Dhâddhi ponapa, to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Mutahhar, ajunan sè molja Ustadz Baharuddin, ajunan sè molja Ustadz Zaini, tor ajunan sè molja Ustadz Baihaqi, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, otama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Palakpak. Tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ para rabu, hadirin sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ sèyang menjelang sore arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah, dalam rangka mengenang 1000 hari atas wafatèpon almarhum Khairul Umam, sekaligus acara 100 hari atas wafatèpon almarhum Muhammad Suba'i. Sè malar moghâ almarhum berdua ka'dinto sareng Allah èsapora sadhâjâ dhusana, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, èjhâuwaghi dhâri fitnah kobhur, èjhâuwaghi dhâri sèksa kobhur, tor malar moghâ astana, malar moghâ dhâddhi raudhah min riyadhil jannah, kebbhun dhâri kebbhunan sowarghâ. Amin. Para rabu sè sami-sami molja. Èmot sèttong carèta è dhâlem sèttong hadis sahih. Bâdâ duwâ' sahabat ka'dinto para rabu tapangghi di antarana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sareng Sayyidina Hanzalah. È nalèkana Sayyidina Hanzalah ka'dinto para rabu tapangghi sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Hanzalah ka'dinto aparèng sèttong informasi sè bâk matakerjhât ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ponapa dhâbuna? Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Monafik Hanzalah. Monafik Hanzalah. Monafik Hanzalah. Mèreng dhâbu ka'dinto Sayyidina Abu Bakar langsung takerjhât. Ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto jhubâ'. Ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto monafik. Akhèrra èparèksanè sareng Sayyidina Abu Bakar. Aponapa ajunan Sayyidina Hanzalah? Ajunan ka'dinto sahabat. Ajunan ka'dinto orèng bhâghus. Aponapa ajunan ka'dinto ma' ngako ajunan ka'dinto monafik? Èjâwâb sareng Sayyidina Hanzalah. Abdhina Sayyidina Abu Bakar, nalèkana tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, ka'anna ra'yu aini, saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto paddhâng è adâ'na mata. Khusu' abdhina, khusu' abdhina, khusu' abdhina, sampè' sakèng khusu'na abdhina sampè' meneteskan air mata. Nangès abdhina. Tapè nalèkana abdhina palèman ka compo', tapangghi bân ana', tapangghi bân binè, tapangghi bân dhunnya, abdhina sè ghellâ' khusu', abdhina sè ghellâ' nangès, abdhina pas ta' khusu' polè, abdhina pas ta' nangès polè. Jhâ' sakèng bhâsa na'-kana' samangkèn, enjân tukul arwana kembali ke laptop. Abâli kaadâ' polè, arestat polè. Sè ghellâ' khusu', ta' khusu' polè. Sè ghellâ' khusu', akhèr pas ta' khusu' polè. Akhèr para rabu, èngghi ngèrèng mènabi acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi ngèrèng. Berangkat acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ta' rèng Sayyidina Hanzalah ka'dinto mator, sami sareng sè kamator ghellâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Ponapa dhâbuna? Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Nafaqo Hanzalah. Monafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Monafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Monafik Hanzalah ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra èparèksanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Aponapa, yu? Abdhina Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana tapangghi sareng ajunan, nalèkana alèngghi sareng ajunan, nalèkana ajunan ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, ka'anna ra'yu aini, saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto paddhâng è adâ'na mata Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè nalèkana abdhina palèman ka compo' Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina tapangghi bân ana', abdhina tapangghi bân binè, abdhina tapangghi bân dhunnya, sè ghellâ' khusu' abdhina pas ta' khusu' polè Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Walladzi nafsi biyadihi, lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikri lasafahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum." Demi Allah, seandainya ajunan ka'dinto Sayyidina Abu Bakar, ajunan ka'dinto Sayyidina Hanzalah, khusu'en neng è compo'en sami sareng khusu'en nalèkana tapangghi sareng dân kaulâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lasafahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum." Ajunan ka'dinto bhâkal asalaman bân malaèkat, malaèkat bhâkal asalaman sareng ajunan. È attas katèdungan, asalaman bân malaèkat. È long-lorong, asalaman bân malaèkat. Pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Dhigghâl Sayyidina Abu Bakar, dhigghâl Sayyidina Hanzalah, sa'ah, sa'ah, wa sa'ah, salasan," sampè' tello kalè, "Dhigghâl, dhâng sakadhâng, dhâng sakadhâng, dhâng sakadhâng." Lebbi asèng nga' ghânèka. Mangkèn khusu', dhâggi' ta' khusu'. Dhâggi' khusu', samangkèn ta' khusu'. Lebbi asèng nga' ghânèka. Lebbi asèng nga' ghânèka. La samangkèn kaulâ ajunan akompol è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat, alèngghi è ka'dinto tempat, tojjhuna ponapa? Sami sareng Sayyidina Abu Bakar, sami sareng Sayyidina Hanzalah. Nalèkana acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, niyaddhâ ponapa? Sobung laèn angèng niyat ngecces, niyat nambâ dâjâ, niyat nambâ setrum. Ka pasèra? Ka ghuru-ghuru kaulâ ajunan, ka bângaseppo-bângaseppo sè ampon sobung omor. Ma'lè andi' sambhungan sè kowat, sitrum sè kowat, ka orèng-orèng sè ampon sobung omor, ka ghuru-ghuru kaulâ ajunan. Nalèkana ghu'-lagghu' andi' sitrum sè kowat, ghu'-lagghu' kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan, ghu'-lagghu' bhâkal èkapolong neng sowarghâna Allah. Amin. Iyâ, ghun amin malolo. Mayu lakonè. Mon ghun amin malolo kan ta' cokop, bhender? Ta' cokop. Padâna bân rèng palakpak kan, to, Tè? Padâna bân rèng palakpak. È kanto bi' ghulâ bhâi tanya'aghi. Sampèyan terro lancar rejekkèna? Èngghi. Siap ngamalaghi? Siap. Èkadzikir malolo, èkawirid malolo, èkadu'a malolo. Ya Allah, lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Alpat, ya Allah. Alpat, ya Allah. Alpat, ya Allah. Tapè ta' pernah alako. Jhâlâr pat. Artinya, tidak bisa hanya dengan ucapan, tapi harus ada perilaku. Niat pun nyambung ka orèng sè ampon sobung omor, niat terros asambung ka ru-ghuru kaulâ ajunan. Karna ka'dinto para rabu mènabi terros asambung. Ka'dinto maso'a ka sèttong dhâbu, ca'èpon Allah, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èpapolonga bân sèngko' kabbhi, dhâbuna Allah. Pasèra sè èpapolonga? Antara na' potona sè bisa nerrossaghi lalampa-lalampa bhâghus bângaseppona, antara na' potona sè bisa nerros nyambung ka parjuwangan ru-ghuruna. Bhâkal èpapolong, è ka'dimma èpapolong? Ghu'-lagghu' neng è sowarghâna Allah. Amin. Torè jhânjhiyân. Pokon ghu'-lagghu' mon bâdâ sè salamet. Pasèra sè salamet, sè ghi' bâdâ omor ka'dinto ghu'-lagghu' salamet, torè jhânjhiyân. Sènga' salang sarè, salang tajâ'. Mon padâ salamet, salang sarè, salang tajâ'. Iyâ, mon kèran padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Ta' osa ghi' lè-tolèyan, panas, ra. Padâ panas ghu'-lagghu'. Ta' mèlè lora, ta' mèlè sapa, yâ. Padâ panas ghu'-lagghu'. Kèng ghulâ yakin, mon kor terros asambung, ghi' èmot ka bângaseppo-bângaseppona, ghi' terros nyambung ka orèng-orèng sè ampon sobung omor, insyaallah salamet kabbhi, salamet, salamet. Masa ka'dinto, lora. Ghulâ pernah mangghi bâdâ sèttong hadis sahih polè. Ka'dinto para rabu bisa dipertanggungjawabkan. Bâdâ sèttong sahabat ka'dinto para rabu mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon jhâ' sakèng mangkèn bânnè mator, napa? Curhat. Mangkèn kan mon tor-mator ka kèyaè bânnè mator, napa? Curhat. Curhat. Mangkèn nèka na'-kana' mon sompek è pondhuk bânnè sompek, napa? Galau. Anèka bhâsana na'-kana' mangkèn luar biasa. Jhâ' mangkèn makè kanca bânnè kanca, bestie. Arè mon satèya, anu, bhâsana ul-gaul mon satèya. Ghulâ ri'-bâri'ân bâdâ santrè nè'-kènè' è compo', entar amit, bi' ghulâ ètanya'aghi, "Arapa, Cong?" "Amit abdhina." "Dâ'emma?" "Palèmana." "Arapa ma' molèya?" "Galau lora è pondhuk." Arè teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè ongghu. Galau. Arè mon bhâsana na'-kana' mangkèn, duh, luar biasa. Pon. Bâdâ sahabat ka'dinto mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto hadis sahih. Kadhi ponapa? "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Kadhi ponapa dhâbuna sahabat? Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina tor mator ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa abdhina Ghustè Kanjeng Nabi? "Ara'aita idza shallaitul maktubat." Abdhina mènabi ghun namong ngalakonè shalat sè lèma bâkto Ghustè Kanjeng Nabi. Abdhina ghun namong ashalat fardhu Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' nambâi shalat-shalat sunnah sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' nambâi shalat sunnah duha, ta' shalat sunnah tahajjud, rawatib. Ka'dinto para rabu ta' nambâi shalat-shalat sunnah sè laèn. "Wa sumtu Ramadan," bân abdhina ghun namong apowasa neng è bulân Ramadan, Ghustè Kanjeng Nabi, ta' apowasa sunnah-sunnah sè laèn. "Wa ahlaltul halal," bân abdhina ghun namong ngalakonè kalakowan-kalakowan sè halal. "Wa harramtul haram," bân abdhina ajhâuwin kalakowan-kalakowan sè haram. "Wa lam azid ala dzalika syai'a," bân abdhina ta' nambâi kalakowan-kalakowan bhâghus ponapa polè, Ghustè Kanjeng Nabi. "A adkhulul jannah?" Ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am, iyâ, bhâkal maso'a sowarghâ." Artinya apa, para rabu? Dhâri hadis ka'dinto, para rabu, mènabi ngolatè dhâri ka'dinto kontek, maka kaulâ ajunan kor ghi' lebur alako kabhâghusân, kaulâ ajunan ta' malanggar ka parèntana Allah, kaulâ ajunan insyaallah ghu'-lagghu' ghi' bhâkal rajâ arebbhân kaulâ ajunan apolong neng sowarghâna Allah. Amin. Yâ, mon masalah tèngghi ta' tèngghina kennengnga, yâ mo-temmo ghu'-lagghu'. Yâ, tergantung amal ibadana. Mon jhân lebur alako kabhâghusân, jhân bhâjheng ibadana, jhân tèngghi kennengnga. Yâ, mungkin mon dheng-seddheng, mandhâ', bun bâbâ. Yâ kan sè penting maso' kadâ', bhender? Kan sè pentèng macaca tèngghi bân mandhâ', kan sè pentèng maso', kan. Poko'na maso'. Jhâ' wat-maghâwat rèng palakpak. Abdhina, ra. Mon kèran ghi' bâdâ è bun bâbâ ango'an ta' maso' ara. Gherreng ghu' lagghu'. Potto, dituno dan ditudu lagghu'. Sè pentèng kan maso' kadhâ'. Karna para rabu kanikmatan sè bâdâ è sowarghâ ka'dinto ta' kennèng porop dhunnya bân essèna. Kadhi ponapa? "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Nikmat yang benar-benar Allah sediakan untuk kabulâ-kabulâna Allah sè saleh. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata. Nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga. Nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Wuh, termasuk kabbhi. Amin. Ah, termasuk kabbhi. Ta' kennèng porop, ya, Kak. Kenikmatan yang berada di surga itu tidak bisa ditukarkan nikmat yang berada di dunia dan seluruh isinya. Pokok malar moghâ kaulâ ajunan, bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sobung omor, terutama almarhum berdua ka'dinto, sè ampon dâpa' 1000 arèna otabâ sè ampon dâpa' ka 100 arèna, malar moghâ sareng Allah ghu' lagghu' èkompol neng sowarghâna Allah. Bâdâ èngghi, ra. Kalakowan sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa ka'dinto, èangka' dârâjhâddhâ molja è dhunnya, molja neng akhèrat. Tèngghi kennengnganna ghu' lagghu' neng è sowarghâ. Bâdâ. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu dhimèn èkoca' bimbinna orèng sufi. Asmana Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto ponakan dhâri Imam As-Sirri As-Saqati, morèd dhâri Imam Abu Thawr. Beliau ka'dinto bukan hanya sufi, tapè beliau ka'dinto faqih, karena di umur 20 tahun beliau ka'dinto ampon menjadi mufti dhâri madhab Syafi'i. Kadhi ponapa dhâbuna? "Arba'un tarfa'ul 'abda ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Arba'un, bâdâ empa' kalakowan, empa' amalan, empa' kalakowan tarfa'ul 'abda sè bisa ngangka' ka kabulâna Allah, ila a'lad darajat, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Artèna ta' ghung-nangghung, bânnè ghun tèngghi dârâjhâddhâ, tapè èangka' sareng Allah dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Wa in qalla ilmuhu wa amaluhu, sakalipun èlmona sakonè', wa amaluhu, bân amalla sakonè'. Artèna, rèng sè biyasa, ta' patè andi' èlmo, amalla sakonè', kor ngamallaghi nèka para rabu, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Ponapa kalakowan empa' ka'dinto? Sè partama, al-hilm, sabbhâr. Orèng odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto para rabu, mènabi sabbhâr, narèma kapaparèng Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Aponapa sabbhâr ka'dinto ma' ditempatkan di posisi pertama? Karna sabbhâr ka'dinto para rabu termasuk kalakowan sè palèng malarat, tidak semua orang bisa sabbhâr. Termasuk sè neggu' mik, malarat sè masabbhâr. Aponapa? Ka'dinto kalakowan sè palèng malarat. Mon èlakonè, bhâkal molja. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Ya, memang sulit sih. Merubah kebiasaan lama untuk menjadi kebiasaan baru itu memang sulit. Malarat. Orèng sè pas sabbhâr ongghu nèka para rabu, malarat. Ya, mon kèng ro'-toro'a napso. Sampai kapan pun orang itu kalau menuruti nafsu tidak akan pernah selamat. Bhender? Ta' kèra selamat. Orèng nèka mon ro'-toro' napso, sampè' bilâ ta' kèra marè. Karna napso nèka para rabu ta' kennèng napsoè. Napso nèka mon ènapsoè, marè sèttong korang polè. Torè mon ta' parcajâ, kita buktikan. Ghulâ atanya ka empèyan. Jawab ghi pasèpa' ghi. Jawab jujur. Ghulâ atanya ka empèyan. Empèyan andi' sepèda anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Iyâ, terro. Andi' mobil anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Oh, terro. Normal berarti. Ya, boleh, boleh. Lèbun-lèbunna lakè'an. Empèyan andi' binè anyar, andi' binè raddhin, pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Terro. Terro. Oh iyâ, berarti normal mon dâ' iyâ. Padâ bân sè neggu' mik rè berarti. Iyâ, rèng bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu kan ta' ollè munafik, ta' ènggi? Kan ta' ollè munafik. Wah, rèng palakpak wat magâ. Abdhina, kè, rèng palakpak, kè. Mon ngoladhin rèng binè', paraddhinin orèngnga, paglowingin orèngnga, papotè'èn orèngnga, abdhina ta' napso sakalè, kè. Suntik. Ta' normal, yâ, berarti. Ta' normal, yâ. Ma' dhâddhi rèng palakpak. È dâlem Al-Qur'an, no. "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Rèng binè'. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Hubbiba ilayya minad dunya tsalas." Ada tiga hal yang saya cintai dan ada tiga hal yang saya senangi di dunia ini. Apa? Tong, an-nisa, rèng binè'. Pas rèng dinna' wat-magawat. Abdhina ghi' ta' napso sakalè ghi'. Vaksin. Ta' normal jiyâ berarti. Yâ, ghi' mon aro'-toro'a napso, bâ'-abâ'ân pas aro'-toro'a napso. Wuh, malarat sè terro dhâddhi orèng sè molja. Malarat bâ'-abâ'ân sè terro dhâddhi orèng sè salamet. Bhender. Napso nèka para rabu jhâ' napsoè. Karna napso nèka mon ènapsoè sampai kapan pun tidak akan pernah selamat. Dâ' remma, sabbhâr, pet-ampet, pet-ampet, jâ-kajâ, jâ-kajâ, paksa'aghi, paksa'aghi. Yâ biyasa proses. Ta' pas langsung aobâ sakalè ngadâ', jâ-kajâ kadâ' proses. Orèng nèka mon jâ-kajâ èpaksa'aghi, èpaksa'aghi, akhèrra kan pagghun bisa. Bhender? Bisa. Orèng nèka mon èpaksa'aghi jâ-kajâ, napa bhâi pagghun tekka hajhât. Oh, kon la jâ-kajâ, kon la paksa'aghi pagghun tekka hajhât. Coba olatè. Na'-kana' kènè' ka'dissa' sè pas terro tekka hajhât kan ollèna maksa. Anyengnyeng kan? Anyengnyeng, anyengnyeng. Mellèya bung-kembungan ko', Pa'? Marèna. Mellèya bung-kembungan ko', ko'? Marèna. Mellèya bung-kembungan ko', ko'? Marèna. Ta' èbâghi, nangès, Pa'. Mon la nangès, èmellèyaghi. Pokokna apa bhâi nèka mon la nyengnyeng. Makè du'a ka'dissa' mon panjhennengngan ghi' ta' tekka hajhât. La nyengnyeng malolo. Sè binè' tèdung, la nyengnyeng malolo. Du'a, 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 du'a. Du'a, du'a. Mon ghi' ta' tekka hajhât, la mènta ka Allah malolo, la nyengnyeng. Allah nèka lebur ka serrona kabulâna Allah. Allah nèka mon èpènta'è senneng. Kèng mon manossa èpènta'è malolo, busen. Bhender? Makè la bâdâ orèng, kabâlâ tadâ' orèng. Ta' langkong sobung orèng. Aro sè mènta rowa ngoca', "Arè ko' abhânta bân sapa?" Arè manossa apa jin rè sè abhânta bân ko'? Mon manossa, busen. Tapè mon Allah èpènta'è para rabu, èpènta'è malolo, èpènta'è, ètambâi tajum, jân ètajum, jân èsambung, jân èsambung. Bhunga Allah. Karna Allah nèka lebur ka serrona kabulâna Allah. La èpènta'è malolo. Sè binè' ghi' tèdung, la nyeng-nyengngaghi. Du'aaghi. Marè bâlâ'na du'an mèngo'. La du'aaghi. Pokon, yâ, mon onèng Arab, ngangghuy ca' Arab. Mon ta' onèng, ngangghuy ca' Madhurâ, ta' napa. Jhâ' ghi' du-ngaddu semmo. Dhâggi' mon Arab ma' Arab, mènta tolong, pas mènta terkop. Ella la ngangghuy ca' Madhurâ bhâi, ngangghuy ca' Madhurâ bhâi. Napa du'ana? Mon panjhennengngan kan kongang, sè binè' ghi' tèdung, panjhennengngan ghi' jâgâ, ghi' atangè. Reddhep sakejjhâ' pas panjhennengngan tahajjud, ngèrèng nyatorè. Adu'a tengnga malem, du'aaghi bângaseppona, du'aaghi kalowargana ma'lè dhâddhi orèng molja. Du'aaghi. Ya Allah, nè. Abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusa bângaseppo abdhina, ya Allah. Sapora'aghi dhusa abdhina, ya Allah. Mon sè binè' tèdung, nyeng-nyengngaghi, Pa'. Bân abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah, sapora'aghi dhusana sè tèdung. Awa' aghellâ' bân, yâ. Bân abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah, palanjhâng omorraghi abdhina, ya Allah, bân palanjhâng omorraghi sè tèdung. Aro makè ngèdhâ'è ngapa sè binè', jâgâ ro marèn. Anapa? Du'a enta' nyaman teppa' ka du'a nyeng-nyeng, ro. Mon nyeng-nyeng dâ' iyâ du'aaghi, bâgi ta' jâgâ'â. Ta' kèng teppa' ka apa. Bân abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah, pamolja'aghi kalowarga abdhina, ya Allah. Karna abdhina ghâdhuwân pottra tello'an, ya Allah. Sèttong ampon mahasiswa, sèttong SMA, ya Allah. Sèttongnga ghi' TK, ya Allah. Kèng ta' langkong, ya Allah. Ka'dinto bânnè ghun ana'na abdhina malolo, ya Allah. Ana'na sè tèdung. Aro makè ngèdhâ'è ngapa jâgâ, ro? Èngghi ampon, ya Allah. Al-Fatihah. Dibâdâin pas sè binè', ro, ta' rèng pas jâgâ kèya, ro. Adâ' remma. Iyâ, rèng laèn nyeng-nyeng dâri ghellâ', lè paksa'aghi. Jâgâ, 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 padâ ngala' wudu. Marè ngala' wudu, ta' rèng padâ abhâjâng. Marè abhâjâng, ta' rèng adu'a sambi du-katondhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Apa ma' cè' pendhâ'ân du'ana, Lè'? Du'a apa, yâ, tang du'a, Lè', yâ, bi' bâ'na kabbhi dhi' ghellâ'. Lè' nyeng-nyeng bâ'na kabbhi dhi' ghellâ'. Anèka, torè. Torè jâgâ, jâgâ tengnga malem, jâgâ, jâgâ, jâgâ. Du'aaghi kalowargana, du'aaghi bângaseppona. Yâ, pokokna kodhu nambâi sambhungan. Mon atamba sambhunganna panjhennengngan sabbhâr odi' bâdâ è alam dhunnya, maka panjhennengngan ka'dinto ta' osa pènta bhâkal èpamolja sareng Allah. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Mompong ghi' andi' kasempatan. Karna omor manossa ka'dinto para rabu ghi' padâ tadâ' sè tao. Mènabi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto omorra è antarana 60 ka 70. Sakonè' sè talambâs è antarana 60 ka 70. Kèng sè hadir dhâr talambâs kabbhi. Amin. Dhâr talambâs kabbhi, dhâr lanjhâng omor kabbhi. Amin. Lanjhâng omor, bhâjheng ibâdâ, lebur alako kabhâghusân. Amin. È mongkèran lanjhâng omor ngololè, ayu bhângo' mangkaddhâ. Anapa? Ana' tako' ta' open, ana' tako' ta' pèlak. Karna para rabu, cintana ana' mon ka rèng seppo bhidhâ kalabân cintana rèng seppo mon ka ana'. Mon ana' alebbhu ka somor, rèng seppo ta' osa rè-sarèyan andhâ, pagghun langsung alonca', sakèng cintana rèng seppo. Tapè mon rèng seppo sè alebbhu ka somor, ana' ghi' nyarè cara dâ' remma sè toronna ka bâbâ. Bhender? Mangkana ghulâ matora ka panjhennengngan, Bapa', sadhâjâ sè hadir, ghulâ matora. Èngghi panjhennengngan setuju, èngghi, ta' setuju, èngghi. Ghulâ matora ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon andi' rejekkè, sènga' jhâ' kabbhiyaghi ka ana'. Jhâ' pas bâghi kabbhi ka ana'. Èngghi panjhennengngan mon ghi' sehat. Panjhennengngan ka'dinto ghi' bâdâ sakè' ghâringnga, lo. Jhâ' pas kabbhiyaghi ka ana'. Èngghi ana'na mon enga' ka panjhennengngan. Jhâ' sakadhâng ana' sè asadhâka tako' ka binèna. Bhender? Tako'. Aromma la kadhung ngaranyam sè dissero. Asadhâka malolo, yâ. Asadhâka malolo, yâ. Bâghi kabbhi ka rèng towana bân, yâ. Bâghi kabbhi ka rèng towana. Mon ta' bellâ makè HP, man. Wah, bânnya' deh. Bâdâ. Wah, bânnya'. Mangkana ghulâ matora, rèsan-mèsan bâdâ binè'an. Bu, halo. Ghulâ matora ka empèyan, Bu. Empèyan terro molja, terro, terro. Iyâ, dinah soro sapa bân kalowar. Ghulâ matora ka empèyan. Empèyan terro molja, terro. Empèyan terro molja, na' potona terro molja, terro. È dhunnya molja, neng akhèrat molja, terro. Ghulâ matora. Empèyan mon terro molja, pamolja tello' orèng nèka. Tuh, nèka jimat empèyan. Pamolja rèng seppona panjhennengngan. Bâghi ponapa sè èkaterro sareng rèng seppona panjhennengngan. Mon bisa jhâ' sampè' pamènta rèng seppo, parèngaghi ponapa sè èkaterro. Tuh, dua, pamolja ru-ghuruna panjhennengngan. Karna ghuru ka'dinto para rabu bukan hanya pembimbing kita di dunia, tapi pembimbing kita di akhirat. Tello', pamolja mattowana panjhennengngan. Dua ghellâ'. Apa ma' mattowa kè, jhâ' mattowa ta' noro' alahèrraghi kè? Huh, sè kapolong tèdung ro sapa? Mangkana mattowa nèka kan bâdâ singkatna, mattowa, pahormat papadâ bân rèng towa. Nèka bâdâ singkatna kabbhi. Panjhennengngan mon hormat ka rèng towana, panjhennengngan kodhu pahormat ka mattowa, mattowana. Kan bâdâ singkatna kabbhi. Tongket, ètongtong pas ètekket. Arè kan bâdâ singkatna kabbhi. Bungso ta' mèlo ka bung-kembungnga. Apa ma' èterrossaghi? Iyâ, ma' lebur ngessèn dinna. Allahumma sholli ala Muhammad. Tello' nèka pamolja. Panjhennengngan insyaallah è dhunnya molja, na' potona molja, sadhâjâ pangaseppon sè ampon sobung omor, sadhâjâ kalowarghana sè ampon sobung omor, insyaallah salamet kabbhi. Amin. Adhu, mon satèya ka mantona endâ', ka ana' endâ', ka mattowana ka moso. Ubu, bânnya' mangkèn, bhender? Èngghi. Torè mompong ghi' andi' kasempatan. Kadhâ' para rabu, orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, ca'èpon Ibnu Abid Dunya. Ka'dinto, beliau adhâbu, "Tamanna raj'ata ila dunya." Orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, ghu'-lagghu' terro abâli polè ka dhunnya. Untuk apa? Untuk ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Iyâ ta' bisa, na. Iyâ rèng la ampon sobung omor. Mangkana, "Al-mautu wa ma yata'allaqu bihi." Mati dan sesuatu yang berhubungan dengan mati ka'dinto pasti menakutkan. Torè mompong ghi' andi' kasempatan. Bâ'-abâ'ân ghi' parèngè lanjhâng omor sareng Allah. Torè. Iyâ jhâ' rèng ta' osa ghân matè dhibi', ghân ngèdhing bâdâ siaran orèng matè kan bâ'-abâ'ân ngètèk, bhender? Ngètèk. Mon lakè'an palèng ghun ngètèk, mon binè'an bânnè ghun ngètèk, napa? Stres. Anapa? Bherrâs tako' lowang polè. Aro mon kadhung alalabâ, kèng ma' lucu, ta' ghi? Enga' binè'an nèngtèng bherrâs. Aro mon dâ' bâlina dâri towan roma makè la bâdâ tas sapaddhâng bâdâ è adâ'na mata, ta' èakonè, enjâ'. Ma' onèng ajunanna, è roma dâ' iyâ. Bâli-bâli, èpangelkel, bâdâ santri baru. Bâdâ bu-ibu, nyarè alèngsang, alèngsang, alèngsang. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Napa sè sarè empèyan?" "Ettas èlang, ra." "Abâ' kasèt tas sè sèra?" "Kadhi duwâ'ân ka'dissa'." "Bhunten bânnè abdhina." Ghilâ cengngo' bi' ghulâ. "He'eh, ma' èyako, ca'na ghulâ jhâ' rèng dâ' essèna." Bi' ghulâ, ghulâ ngoca' ka santrè, "Yâ, yâ, dâna', dâna', essè'èn, lè. Tekka' ghun sarimi, essè'èn. Marèn lè èyakonè, lè." Paghi lè essè'èn, bi' ghulâ ngoca', "Kassa', Attas sè bâdâ essèna mon. Ta' onèng jâ' attas sè sèra. Ah, ma' sè abdhina ka'dissa' rahasia. Iyâ, kok. Halo, halo. Kok ngoca' ka bân? Halo. Arè mon binè'an. Kaulâ ngoca' ka empèyan. Bu, empèyan mon asadhâka paèhlas, mon bi-nyambi paèhlas. Dinah makè dâ' bâlina. Akonè, attas dhibi' ro akonè. Adhu, ma' asadhâka mon ta'. Jâ' satèya mon dâ' bâlina, jâ' èkerrasan dâpa' ka tatangghâna ro. Adhu, cerrè' ongghu, cerrè', cerrè', cerrè'. Ta' bisa, jâ', cerrè', cerrè', cerrè'. Wah, mon soro nagghâ', ma' ta' karè. Kèng ma' dâ' li-bâlina, ma' asadhâka. Arè mon neng binè', adhu, aghellâ'. Arè mon neng binè'. Mon neng lakè' kan simpel kehidupannya, ta' padâ bân neng binè'. Lagi, simpel. Mon neng binè' ribet kehidupannya. Jâ', mon neng lakè' nèka mara rabu simpen, mon la marè, marè dâ' apa. Coba olatè, è ka'dimma, lakè' anjâ ta' patè rammè dhi ghellâ', senyap. Kèng berkat tadâ' kadâ'. Arè mon lakè'an, operasi senyap. Yâ, rèng lakè' nèka padâ bân lampu. Sahrawi, rè, padâ bân lampu, rè. Dâ' remma, yècop odi', cabut matè. Kan simpel kehidupannya rèng lakè', padâ bân lampu, yècop odi', cabut matè. Mon rèng binè' ribet-ribet. Empèyan mon entar ka onjhângan, ka'dissa' ngoca'a kol 7, jhâ' ngabâlâ kol 7, kodhu ngabâlâ kol 6. Ghân dhân-dhânna bhâi satengnga jhâm. Jadi, adhu, aghellâ'. Adhu, apa? Ada-ada. Wah, ma' lebur dinna'. Mon, anèka para rabu. Kol bârâmpa la? Boh, para' sajhâm la. Masih 5 mennit, kan? Para' sajhâm, iyâ, ta' èghâressa, jâ. Iyâ, rèng lebur, ta' èghâressa, jâ. Padâna bân orèng mon soro mokka' WA, ro. Mon soro maca status, sajhâm ta' èghâressa, jâ. Coba soro ngajhi Qur'an, sajhâm, nyèddhâ. Wa'id, iyâ, ro. Wa'id, iyâ. Ènga'aghi pangajiân du katon tutup tereddhep, ro. Bâdâ rèng aghellâ', aghellâ', kèya. Paham? Èngghi. Aroma kita nyaghi ta' kèra ngartè, ro, jâ. Mon, ayo sakejjhâ' aghi', marè dâ' pas molè kok marè. Enjâ', enjâ'. Apa mata? Enjâ', enjâ'. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lha nèka para rabu, sè partama, dhâddhi orèng ka'dinto mènabi sabbhâr odi' bâdâ è alam dhunnya bhâkal molja, ta' osa pènta, bhâkal molja. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. È can Rhoma Irama, semua itu butuh proses. Can Rhoma Irama, dâ' remma, berakit-rakit ke hulu dia, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ngghi, can na'-kana' dât-ngodâdhân samangkèn kan ya obâ, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian, kan ya. Enjâ' rammè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu kodhu paksa'aghi. Nèka sè partama. Pon, sè terakhir, sè nomer duwâ', nomer tello', nomer empa', mo-temmo ghilâ dâpa' dânna' polè. Wallah, malem rè la. Tiga, zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Korang, ojhân polè. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', para rabu, kalakowan ponapa sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa ka'dinto para rabu, è dhunnya molja, dhâng akhèrat molja? Sè nomer duwâ', wat tawadu', tawadu'. Artinya apa? Orèng ka'dinto para rabu odi' bâdâ è alam dhunnya. Mènabi orèng ka'dinto ta' ghi-matèngghi nyabâ abâ', ta' ghi-matèngghi andi' target kabhunga'an, maka orèng ka'dinto bhâkal molja è dhunnya, molja neng akhèrat molja. Konsep sè ka'dinto. Orèng ka'dinto para rabu mènabi ngarghâi ka parasa'anna orèng, ka'dinto ta' osa pènta bhâkal èarghâi bân orèng laèn. Bâ'-abâ'ân ta' mènta èarghâi, tapè pagghun èarghâi bân orèng laèn. Orèng mon ajâgâ ka parasa'anna orèng, orèng ka'dinto para rabu bhâkal èjâgâ jhughân parasa'anna bân orèng laèn. Orèng nèko mon ta' ghi-matèngghi nyabâ abâ', ta' nyol-manganyon, ta' bong-masombong, ta' ghi-matèngghi nyabâ abâ', maka orèng ka'dinto akan dihargai oleh orang lain. Bânnè ghun èarghâi, tapè orèng ka'dinto para rabu bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, è dhunnya molja, neng akhèrat molja. Tapè orèng ka'dinto mènabi ghi-matèngghi, tidak akan dihargai oleh orang lain, bâdâ è ka'dimma ta' kèra molja. Orèng nèka mon rendha, mon mandhâ'ân bân orèng laèn, ngarghâi ka parasa'anna orèng laèn, padâ bân napa? Padâ bân samangka. Samangka nèka para rabu, wa'-buwâ'ân sè palèng tawadu'. Di antara wa'-buwâ'ân sè laèn, samangka nèka wa'-buwâ'ân sè palèng tawadu'. Arè mon pèngghirrâ jhâlân, bâdâ kabbhi. Wah, kadhi ponapa samangka? Coba panjhennengngan olatè samangka. Samangka ka'dinto para rabu sè ètanem sareng orèng Palakpak. Samangka ka'dinto ta' nyè-manganyè sakalè. Tawadu', tawadu'. Ka'dhissa' samangka para rabu nalèkanè ètanem, ka'dhissa' ta' nyi-nganyè, ta' ghi-matèngghi nyabâ abâ'. Ta' osa ghân samangka ka'dinto tèngghi ka'-bungka'na, ka'dinto ampon aberri' manfaat ka orèng laèn. Ghân tombu ka'-bungka'na ampon aberri' manfaat ka orèng laèn. Dâremma? Abuwâ. Nalèkana abuwâ, karna samangka ka'dinto ngarghâi ka orèng laèn, akhèrra napa? Makè sè molonga samangka ka'dinto on-laon, ngarghâi. Sakadhâng bâdâ sè asarongan. Entar ka sabâ, bâdâ sè asarongan. Èpolong sè nyamana samangka, èkettok dâri sabâ, èemban. Nalèkana èsabâ' ka kol pèkkep, ka'dhissa' ta' langsung èontallaghi. Ontallaghi ra mancor kabbhi, Pa'. È bâdâ remma, èsabâ' on-laon, èberri' dârâmèyan, lembu' enga' spring bed. Anèka para rabu. Mon la bâdâ pangajiân enga' nèka. Samangka ka'dhissa'. Molja, molja. Ka'dhissa' para rabu sè adhâ'âr orèng-orèng sè molja, para masyayikh, para kèyaè. Ka'dhissa' èdhâ'âr sè nyamana samangka, èdhâ'âr, èdhâ'âr, nalpè' ka orèng-orèng sè molja. Ka'dhissa' mon sacara kedokteran, sacara medis, ka'dhissa' sobung gizina sakalè. Mon bâto'an jân ngelkel ècapo' samangka. Tapè anapa ma' molja? Barokana samangka ka'dinto tawadhu. Coba mon ghi' matèngghi nyabâ abâ', di mana pun tidak akan pernah dihargai oleh orang lain. Padâ bân napa? Padâ bân nyèyor. Dâ' remma nyèyor? Nyèyor nèka odi'i nyè-nganyè, mon ta' tèngghi, ta' abuwâ'â. Tèngghi, tèngghi, tèngghi buru abuwâ. Nalèkana tèngghi abuwâ, ka'dhissa' rèng palakpak sè molonga ta' arong-sarong, asarongan ma' tasèkang, ro. Alebbâr, berangkat entar ka attas, anyèngkol arè', èpatebbuk dâri attas, ghâgghâr ka bâbâ, dâ' rèng ngambâ'. Ambâ' ra ma' bindulân kabbhi, ro. Tebbhughân ka bâbâ, nyo'-nyo', musibah. Apakah sampai di situ penderitaannya? Tidak sampai di situ. Nalèkana nyèyor ka'dinto ampon bâdâ è bâbâ, èbukka' sareng rèng palakpak, èkombi' sareng rèng palakpak, ètar-centar. Mon samangka, ghi' ngombi' samangka, on-laon. Sakèng tawadhu'en mon ka samangka, sakèng ngarghâ'na mon ka samangka, antara tebbel bân tèpèssa èkaghiridhu bân binè'an. Jhâ' bel-tebbel. Jhâ' bel-tebbel. Sè laèn tako' ta' mèlo, korang tèpès, korang tèpès, korang tèpès, korang tèpès. Bhender? Èngghi, anèka. Mon nyèyor adâ', jhâ' bel tèpès, jhâ'. Centar, centar, mbokon la musibah malolo. Apakah sampai di situ menderitanya? Tidak sampai di situ. Marè pacentar, paghi' ngèlaghi parot. Èparot, èparot, lembu' dâri musibah, sakè' kabbhi. Sè kadâ'-adâ' ghi' ta' marè sakè', la musibah polè. Lembu' sè nyamana nyèyor. Apakah sampai di situ? Tidak sampai di situ. Marè èparot, èperres. Èperres, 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 èperres. Èbhidhâ'aghi antara ampas bân patèna. Ampas èbâghi ka manossa. Dâ' rèng endâ', sapa ngakan ampas? Èbâghi ka sèra? Ka bhindhârâ sapè bân bhindhârâ ajâm. Gir, gir, gir. Gir, gir, gir. Mbokon ta' molja sakalè. Mon samangka, molja. Mon ampas, ta' molja sakalè. Patèna, apakah sampai di situ penderitanya? Tidak sampai di situ. Èsabâ' ka dâlem blender, ècampor bân tellor, èghulek polè, musibah polè. Mbokon ta' onga'an sakalè, la musibah malolo. Orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ abâ', la musibah malolo. Ta' andi' bhunga sakalè, è dhunnya ta' bhunga polè neng akhèrat, ta' kèra bhunga sakalè. Apakah sampai di situ penderitanya? Tidak sampai di situ. Marè campor bân bumbu-bumbu, èpadhâddhi adonan, nalèkana ècèta' ka'dissa' ta' on-laon sè nyèta'. Èbel-dumbel, èbel-dumbel, èbel-dumbel. Mbokon la musibah. Ada penderitaan yang paling terakhir. Orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ abâ' ka'dinto para rabu. Di mana tempatnya? Jârèya terakhir, è pangopennan. Mon la èopen, ditunu dan ditutu, petton, bah. Mbokon orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ abâ', ta' kèra molja. È dhunnya bhâi ta' kèra molja, neng akhèrat jhughân ta' kèra molja. Maka Sohibul Hikam, Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto pernah adhâbu. Kadhi ponapa dhâbu? "Liyaqillah ma tafrahu bihi, yaqillah ma tahzanu alaihi." Pasakonè' target kabhunga'an kaulâ ajunan odi' bâdâ è alam dhunnya, maka musibah sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan jhughân ta' kèra tèngghi kèya. Mènabi kaulâ ajunan andi' target kabhunga'an ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya tidak terlalu tinggi, maka musibah sè bhâkal èkaollè kaulâ ajunan ka'dinto jhughân ta' kèra tèngghi kèya. Artinya apa? Kaulâ ajunan ka'dinto kor tennang odi' bâdâ è alam dhunnya, maka maso'a sèttong dhâbu, "Man radiya bima a'tahullahu istaraha fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè narèma kapaparèngnga Allah, maka orèng jârèya istaraha fid dunya wal akhirah, orèng jârèya bhâkal istirahat, è dhunnya istirahat, neng akhèrat istirahat. Dhâddhi nang-tennang, odi' ro jhâ' wat-gawat. Mon gawat ghâllu, ta' èkendhâ'in bân orèng. Kan kadhâng bâdâ polana marè hajji, pas polana ta' èolok pa' hajji ro pas ta' atolèya. Bâdâ. Molan, rowa bânnya'. Aro kan, "Dâmma bân Dul?" Ta' atolè. Kè mon èolok, "Dâmma bân Cidul?" Atolè'è. Ngolok engko', kan. Dinah ta' osa wat-ghâwât. Odi' nèka odi' è alam dhunnya ta' osa wat-ghâwât. Mon ghâwât ghâllu, ta' ètarèma bân orèng. Makè nyemma'a, tako'. Bhender? Jhâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi bhâi asmana ta' pernah èparèngè titel hajji, jhâ'. Mon èberri' titel hajji, makè sè asholawat padâ rèpot. "Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad." Ada. Ya, ta' osa wat-ghâwât, ya. Dhâddhi, orèng nèka mon ta' ghâwât sakalè, maka è dhunnya istaraha fid dunya wal akhirah, orèng nèka bhâkal istirahat. È dhunnya istirahat, neng akhèrat bhâkal istirahat. Lah, malar moghâ kaulâ ajunan bisa ngamallaghina, mompong kaulâ ajunan ka'dinto ghi' èparèngè kasempatan sareng Allah, kaulâ ajunan malar moghâ ghi' èparèngè lanjhâng omor, nalèkana sobung omor ghu'-lagghu' kaulâ ajunan malar moghâ husnul khatimah, bân sè ampon sobung omor khairul umam, sareng rèng seppona ka'dinto Muhammad Subai, malar moghâ sadhâjâna duwâ' almarhum ka'dinto sareng Allah èsapora sadhâjâ dhusana, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, tor malar moghâ astana dhâddhi raudhah min riyadil jannah. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau disampaikan terima kasih. Semoga mau'izah hasanah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Sa'adud Darain ka'dinto abhâkta dâ' kapten sareng para ajunan sadhâjâ menjadi hamba-hamba Allah yang penuh kekhusyukan dan keistiqomahan, sehingga membawa kemuliaan dâ' kaptèna sareng para ajunan sadhâjâ è dhunnya kong-langkong è akhèrat. Amin, amin, ya rabbal.